Ia kang numadi jatma rupa makabusananika sumilih tekeng saba. Surupa makabusanania kula suda piniliha marek ri jeng aji. Suwastra makabusane kula minukya sira teka ri madyaning saba. Susastra makabusana ksama mahangresepi manahi Sang Mahardika. Sang numadi dados manusa warni makapanganggénipun masunaran dados seselik ring penangkilan. Warniné sané bagus makabusana sang mawangsa luih. Patut kasudi mangda nangkilin ring Sang Prabu. Panganggéné sané becik makabusana sang ménak, pacang kainggilang ring panangkilan. Pangruhé sané utama makabusana sang ksama ngledangin kayun Sang Mahardika. Pribadi yang lahir sebagai manusia, warna sebagai pengenal, busana yang bersinar sebagai penanda ketika menghadap raja, warnanya yang bagus sebagai tanda busana pribadi berwangsa atau keturunan dengan status sosial tinggi, patut dipilih untuk menghadap sang raja. Pakaian bagus sebagai tanda pribadi ménak akan ditempatkan di balairung. Pengetahuan yang utama sebagai busana sang pemaaf yang menyenangkan hati, yang telah mahardika atau berjiwa bebas.